Сысыԥшәыма бзиа еицырбо, ҳаҳҭнықалақь хаҿрақәа ирсимволу амшын аԥшаҳәа иахьа омакала иԥшӡахеит. Шықәсык аԥхьа амшын аԥшаҳәа хәҭа-хәҭала еихшаны Татарстан, Башкортостан, Владислав Арӡынба ихьӡ хәыжәлар рбжьаратәи ҳаирбаӷәаза Нижни Новгород абизнесуаа уҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы асеиԥш мҽхакы ҭбаалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раԥхьаӡа акәноуп ишымҩаԥысуа. Уажәазы ҳара аус ҳауеит Диаскуриа аԥшаҳәаҿы араҟа ауааԥсыра ргәы иақәшәо рыԥсшьараамҭа ишахәҭоу еиԥш ирхыргартә еиԥш зегьы аԥҵоуп, ҿыц иқәҵоуп, ахаҳә ҟьаԥс иқәыргылоуп алашарбагақәа, атәарҭақәа. Ажәакала ҳахь иааиуа аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы гәахәарыла раамҭа рхыргартә иҟоуп. Иеӷьу ахҭыс ҟамлаӡац абри аҵыхәтәантәи ижәаба шықәса наԥыхьа иҟаз уи ҳалацәажәон, ҳәарада гәырӷьара ду ацуп. Иаарласны абри аиҩызаратә шьаҿаҿы ацхыраара иҟарҵаз урҭ ҳаҳҭқәагьы аџьабаа рбеит, аха дара абас ихаҵгыланы иара Кириенко иҟаиҵаз апрезидент иара ирусураҿы иаадырԥшыз агәаҵԥыҳәара ажәлар амыргәырӷьар ҟалаӡом. Иахьа асааҭ фбаахыс абри агаҿа сапнуп, убриаҟара узеигәырӷьо иацырҵараны иҟоугьы атәыс ҳаҳаит. Уамашәа иубаша акоуп ажәлар рыԥсҭазаараҿы рыԥсыршьон, рыԥсшьара иацырҵеит, рыԥсҭазаара ашықәсқәа ирыцырҵеит ариҩыза шьыжьла. Абаирҵәырақәа иҟарҵоз иаҳагьы иҭбаахоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри иалахәыз зегьы даараӡа бзианы сара сыхәҭаахьала исыдыскылеит. Уи аԥхьагьы даара шьапыла сахысны ҵыхәтәанынӡа сцахьан, даараӡа исгәаԥхоит. Иаҳа иҭбааҭыцӡа иҟалеит, иаҳа иԥшӡахеит, илашахеит, даараӡа ҳақалақь ахаҿра иацнамҵазар даараӡа ишьахуп. Не просто обновленная, она с сохранением того архитектурного облика, который был изначально здесь заложен. И вот она настолько сейчас благоустроена, и это, по мнению всех архитекторов, которые принимали участие, российские, это одна из самых красивейших набережных мира. И я поздравляю наших горожан с тем, что у нас такая набережная все-таки воссоздалась. Аиҭашьақәыргылара зҵаара шыҟалаз атәы ҳазыхынҳәуазар, иара хымԥадатәы ихеит. Избан акәзар, Сысыԥшәымагьы зҭаауаз бзиа еицаабо аҭыԥ уаҳа царҭа амамкәа иажәит. Абар архив иазынхаз акадрқәа. Ауааԥсыра аԥшаҳәа рбарц шырҭахыз азы абжьаҭара рхы аладырхәырц алшара рзаԥҵан. Иахьа иқәҵо ахаҳәцәа алхраҿгьы ауааԥсыра активла рхы аладырхәит. Акыр иқәырхыз, иқәырҵаз азҵаара аҵыхәтәан иӡбахеит зегьы ишырҭахыз. Ҳаҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәа зқьи жәҩа метра инарзынаԥшуа иҭашьақәыргылахоит. Адгьыл ҵакыра акәзар жәаха гектар инарзынаԥшуеит. Диаскуриа аԥшаҳәа аофициала иаадыртаанӡа Аԥсны иаҭаан иҟоу асасцәа амшын аԥшаҳәа ианысит. Зегьы бзиа еицырбо акаҳуажәырҭа Брехаловка аҿаԥхьа ҳауаажәлар рҟынтә аҳаҭыртә жәақәа зну ахаҳә аартын. Память и дар от горожан, жителей нашей страны преподнести и оставить на этом месте табличку, которая будет напоминать доброе отношение наших дорогих друзей из Нижнего Новгорода гражданам Республики Абхазия. С вашего позволения. Почтем за честь. Диаскуриа рыԥшаҳәаҿы иҵарҵараны иҟоуп, иниажәжәаба шықәса рышьҭахь иаадыртраны иҟоу аамҭатәи акапсула. Уаҟа ахәыҷқәа рысаламшәҟәқәа ануп, иниажәжәаба шықәса рышьҭахь ҳаҳҭнықалақь аҟәарбараны ишыҟоу. Асасцәа Диаскуриа аԥшаҳәахьы рааира зегьы азыԥшын. Араҟа ҳақалақь ахәыҷ-баҳчақәа рааӡамҭаҵәи ашкол хәыҷқәа еиҵагылоу биԥарақәа рахь рынашьҭымҭа зҭаз акапсула ыҵарҵараны иҟан. Уи акапсулаҿы еиҭанижәыхәба шықәса рышьҭахь ҳаҳҭнықалақь рбарц шырҭаху атәы зҳәо анашьҭымҭа. Ацеремониа иалаганӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иеизаз рҿаԥхьа дықәгылеит. Иара иҳәеит, иахьа ҳаҳҭнықалақь аԥшаҳәа абас еиԥш иблахкыганы иҟаларц азы зџьабаа аду рхыԥхьаӡара шырацәо. Ҭабуп ҳара сҳәызҭахуп ари аус иазааԥсыз, ижәдыруеит ибзиаӡаны иара аинициативагьы аазыԥшыз Сергей Владимирович-иԥа Кириенко, иахьа
ара иҟазаара ҳхы иархәаны даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа иаҳҳәон, ас еиԥш иҟоу аусқәа ацхыраара ахаиҭо азыҳәан. Иазгәасҭар сҭахуп иахьатәи ҳахҭыс ду рлагаламҭа шырацәоу аишьаратә республикақәа ахаҭарнакцәа, уи Татарстан, Башкортостан, дара иҟарҵаз ҭоурыхла сгәы иаанагоит ҳажәлар рхаҭарнакцәа ирхашҭраны иҟаӡам ҳәа. Анаҩс ииасын акапсула ашьҭаҵара иазкыз ацеремониахь уи иалагаанӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, Иҳаҟәа ақалақь Ахада Ҭемыр Агрбеи рнапы зҵаарҩыз агәаларшәаратә документ акапсула иҭарҵеит. А сейчас памятный документ помещается в капсулу времени, дорогие друзья, под ваши аплодисменты. Анаҩс хәыҷгьы дугьы ҿыц иаартыз Диаскури аԥшаҳәа ианысны рҿынархеит идырым асолдат ибаҟашҟа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.